Всем привет! Мы с одногруппниками выехали в город. Знакомьтесь, это Чина, это Азик, это Бола, а это Сула. Сула, помаши! Если это видео попадет в рейки, я буду показывать вам всю поездку. Так что ставьте лайки! Жанавис, мен жақтырып қалдық шайты. А шарды қыздым не қыласын, Сен алғызды көрдің да. Ал университетті оқуй. А сен осы ом кайсының комментарийін оқуйсын. Это все вчерашние с дороги, маленькие мои какие-то. Эй, бегите на там, хочу с хомлары. Не подходи, я сказала. Больные ублюдки. Ребята, надо за ней вернуться. In my indeed, the last of a dying breed. Even if you fire breathing, you could say it was fire heat. If you wrapped your entire meat in a dryer sheet. Мына шардықтарың қылғаны. Шашқа дөл артына қалып қалатпа. Давай анда. Біздің дұрыл одауызқан, сында мұсыр ұрғытқандар болса, өттен стоқ сұсын. Take a ride with me, hop in my time machine. I'ma take the driver's seat, the side thrust in the hyperspeed. I'm a meteorite and move off the meteorite and leave behind. I'm a human encyclopedia, pick another game, try hide and seek. You might want to decide your cheek, cause you gotta open your eyes to peek. Fire breathing, this shit you could say to was fire heat. If you wrecked your entire meat, had it for a dryer sheet. Ой, я не туда хотела. Я алды падрышкасын бизди өлтүрдү деп аттыр эй. Биз эмне? Киши өлтүрүүчтөргө окшоштурабыз.